Stroncio! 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 Anche stamattina sto svegliando Stroncio! Ma che è imbottito? Apriamo a rompi i coglioni! Ma non c'è la chistrana! Ma che è? Vattene! Ma è imbottito! Ma che è imbottito? Ma che è imbottito? Che è imbottito? E' imbottito! E' il tuo rosetto che puzza che hai messo? Ma è imbottito? Ma che è imbottito? Ma che è imbottito? Ma tutto qui c'è? Che c'ho? Vedete che c'è qui dentro! Che c'ho? C'è un cazzo che è! No! Ma buongiorno! Ma era la giornata mondiale del botto! Chi è scappato? Chi? Oh! Oh no! Chi è scappato? No! Che fa? Mi è imbottito le orecchie! Ma sto lì! Ma lui chi è? Chi è o no? È il figlio da riguardo! Le stanno facendo cucine è per i tappeti! No! Ma che stai a dire? È il teddy! Per quale ragione! È il teddy! Sì! Tu che stai a fare invece? Che ti sei alzato? Que? Che stai a fare che ti hai alzato la chiappa del culo? È perché stavo scoperto! Ah sì? Poi guardami se è vero! Guardami! È steve scomodo! Certo! Ah sì? Eh beh! Ma allora come dà? È certo! Io ho sentito però il rumore! Eh? Ma tu non hai sentito niente! Tu sei un pochino! Cosco reggina! Eh? Ma è possibile che tu sanno stronzo lunedì? Sanno stronzo il martedì? Sanno stronzo il mercoledì? Giovedì? E venerdì? Il sabato? E la domenica se è il doppio stronzo? No! Cosa sta stufa? No, te va bene! Ma te va bene! Ma io vedo la fiamma del... La fiamma del... Mettela Federini! Mettela! È il demò! Saria! E la smette tu! Ma... Ma... Ma la saria quel che dice... Ma la saria quel che dice... Ma la saria è quel che dice... Ma la saria è quel che dice... No! È il demò! No! Non la botta sono scossa! Che sta a fare? Sì lei! Terzo giorno di fila di matriciana! Incredibile! Incredibile! Con nevicata annessa! Sta nevicando! Stanno riaprendo tutti quanti gli impianti sciistici! Lui imperterrito sta nevicando! Gatto delle nevi! Motoslitz! Seggiovie! Punivie! Ski lift! Ski pass! È tutto aperto! Cortina! Courmayer! Chamonix! Canazzei! Ortisei! Sta nevicando! Selva di Valgardena! Roncio ha messo la velina a vista! Mettici un goccio d'acqua no? Mettici un goccio d'acqua no? Adesso tu madre e te lo dico non ti parliare! Oh! Che merda regalo! Io vi dico una cosa! Se fate qua click su questo link c'è il video integrale dell'accoppiamento di rock e nonno Faustino! Quindi andate a vedere qua! Dov'è? Dov'è? Tocca a andare! Dov'è? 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 Che da fare? Mettere! Porca maia! Muoviti! Porca maia! Tira su sta spagliera! Perché? Mannaggia! C'è scaricata un'altra scrofa! No! Come no? Come no? Ma perché dici questo? Tutte le macchine sono un difetto! Ma perché? Manco questa ti piace! Ma questa la macchina mi piace! Ma per via la cinta! E per agganciarla ti fa via il mal di cuore! Ma adesso dove andiamo? Dici che andiamo a Perugia! Ma è presto ancora? È meglio! Arrivo presto! A me non arrivo in presto! Ma perché io voglio stare un pochino con te? Ma te lo dico io scendo! Fammi toccare il sottopo! Mannaggia! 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 Non mi fai toccare mai niente! Ma che vuoi toccare? Ma che vuoi toccare? Un pochino! Un pochino il cincillato! Mannaggia! C'è crispolto! No puraccio che ha fatto là crispolto! Eh! Si accomodi? No non ne scendo! Venga si accomodi! Non scendo! Come mai non scende? Perché io con certa gente non mi c'è la cuore! Sì no! Vabbè perché tu sei diventato... Vabbè perché si scende non ti conviene! Ma perché? Si comporta un po' malino! Non è che gli puoi fare una benedizione rapida! Vabbè male! Un po' bestemmio! Ho sentito due o tre bestemmioni! Ma comunque io lo assolvo! E te benedico! E te perdo! Ne dico sempre! Meno di quel che ti c'è tu! Impotenti Sdeus! Vabbè bestemmio! Amen! Vabbè! Ave Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del seno tuo Gesù Sì no! Portate in giro quanto mi costa Guarda che a me non mi devo portare in giro per niente Hai capito quanto mi costa? Io avevo già venuto a Perugia Se gli stessi E hai fatto un giro che non finisce più Perché ti voglio bene Tu invece devi portare in giro Allora tu hai fatto l'oncule quello Ma chi? E se guarda la tavoletta E non guarda avanti Quello ne è che ha frenato E tu che la fai? E tu hai da frenare E dopo? E allora vai addosso E poi che fai? Vabbè Oh non vedi che è verde È verde sul serio Oh Dai imbecile Mi sono addormentato Mannaggia che risposto Arfaroce Ma mi sono addormentato Ma questo è addormentato Fammi toccare il cincillato E beh ma ti caccio eh Fammi sentire Mannaggia il bambaccio No fammi sentire Ma va a far fuori Fammi sentire il cincillato Ma va a far quel che è da fare Posso controllare Gli auricolari di nonno Con l'altro telefono Ma È in arresto Ma va a far fuori Che senti? Abbaia il cazzo Ah cool Ah piazzava che c***o Martenè Ah Allora Ma vanno un enteredo bagno dappare Perché? E perché Comunque con il telefono Mi parlano delle regge Con come Con il telefono È vero? Si E adesso Ah baia Balcani Guarda che c'è Che musica è? Ma che cazzo di so che musica è? Sto andando a musica io Che musica è? Che cosa mangiare? Questo è buono i muffini I muffin I muffin? Con la zucchina E' buono Sono uscito che ho una cena Con due amici che non vello un po' Ma credo che Con queste storie degli apparecchi Ne vedremo delle belle Che attrezzo? Come ti sei attrezzato? 38,9 però Nelli c'ha la febbre questa Oh Stiamo in attacchipirina Febbre, febbre questa Quanto sia carino capire Oh una bella reunion finalmente Eh Beh Adè che verso è questo? Che? Ma che paura che mi hai messo Federico ma se scemo? Io sto sul miletto Eh? Signore Ma Federico Perché? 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 Perché mi hai dormito Vuoi dormire con te? Sì Ciao Oh no Eh Vuoi dormire con te? Come no Come no Oh no Vuoi dormire con te? Va a dormire che è una bella Oh no Ma va a dormire che è una bella Magari Che ora Non mi vuole nessuna E beh allora A te frate Oh Vuoi dormire qui? Oh no Nonno Certo ti dico io Vuoi dormire qui? Oh Oh no Mannaggia Ma si fa male con la pressione Ma io voglio dormire qui Sì sì Oh no Nonno Beh buoni Vuoi dormire qui? E beh dormiti qui Chi vuoi dormire? Chi vuoi dormire? Chi vuoi dormire? Ciao Sì ma mica mi hai da bruciare la lampadina E il forno E il forno E il forno non va Buonanotte Ma lei fa col circuito il forno